Keerello assine Arru Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo aana shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Jireenyu harinsho subbinota assate ledoteno miinju lopho ollohisate dagate ikkadonna lifxa owaante isilanchimmate aate massagaano qeechansa garunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Qoqqowu dagittete owaantenna mannu jiro biiro owaante amamooshshi baadiyyete olluubba gashshooti tantano mannu wolqa wonshate hattono woraddatenna quchummate tantano taashshate aana illachishino hasaawa hajo la'annonsa bissa ledo harinsoonni tittiro qixxeessinohu Akaalu Xilahuniho. Biirote sooreette dukko Hageretsiyoone Abbebeti yitinno garinni, assinoonni xiinxallonni uynanni owaante daga kassi assitinokkitanna mannu jiro wonshate massangoonni doogo foonqe noosetanna konne seerunni taashshate loosa agartannota bada dandiinoonni yitinno. Qara ikkitinoti mootimmate loosu minna woy mootimmate uurrinshubba umiseno mootimma uurritino illachi dagate uytanno owaante ikkase wido hinge la'neemmo wote daga kassi assitinokkita ikkaseeti wo'munku afa dandiineemmohu. Tinino xiinxallote irkidhe mayi garinniiti techo geeshsha owaante uyinanni keeshshinummohu? Maati ninkewiinni agaramawori? Agaramawonkere kayinni seeru aana worroonni kaiminni dagano ninkewiinni affenna assa hasiissanno yite agadhitawori ledo heewisiinse la'nanni wote lowo geeshsha foonqe nootaati leellahu. Konni gobbaannino mannu wolqa wonshinanninna massanganni dangummo amanyooti umisinni wodhinoommo seeri gobbaanni ikke haranna qoqqowo ikkanke albaanni lowo mitiimma giddoo sayinsoommota dagankeno lowo geeshsha caaccaabbinota anfoyite. Baxxeewo garinni mannu jiro wonshate amanyoote aana leeltanni daggu qarrubba suffe hadhaakki gede kiate wo'naalloyi. Tini kio kayinni konni gedensaannino umise seera ikkite hara didandiitanno. Seeruyi irkisamino amanyoote ikka hasiissaasi. Konni hasaawinni leeltinno mitiimma tirate baalunku qeechasi fulate qixxaawa hasiissannono yitino. Baadiyyete olluubba tantano dagate owaante mulenni rakkinotanna totayyaawa gatissanno garinni aate tantanate looso loonsanni gede xiinxallo illacha wortannota ikkase kultino. Dagate owaante aa kaima assinanniha ikkiro kalaqi'neemmoti muwaqire dagate kiiro kaima assitinota, dagase hasatto kaima assitinota, Konni gobbaanni noonketa latate injo, jironke, eo gamba assineemmo deerra, addi addi garinni ofollonke baala kaima assitinota ikka hasiissase. Kayi konni albaanni sayinsummo gari maati yinannita la'neemmo wote muwaaqire qoqqowinke giddo konni albaanni Wodiidi qoqqowinni adhine loosu aana hosiinse horonsi'nanni keeshshinummoti massagaanoyitino ikko loosaasineti Ninke deerrinni ikkitinota ikkikkinni manna qaxaratenna manna buddeena mootimmanniha itisate, damooza itisate hasiissinote garinniiti ofoltinohu. Tini xa abbitanni noo guma la'neemmo wote bikku alee ikkinoha mootimmate woxe fushshate gobbaanni dagate uyinanni owaante aana lowo guma abbite leeltinota di ikkitino. Tenneno wirro afi'noommo kaayyonni Mittenna jawa qoqqowo ikkanke afi'noommo kaayyo uminkenni seera fushshi'ra, uminkenni hasiisaankere ma'line gumu'late. Konni kaiminni aantete Sidaamira woyyeewo guma abba dandiitawoti ikkado manna, ikkado mannu wolqa kalaqi'ne ikkadu garinni daganke owaante afidheenna hattee kaiminni jireenyano buuxisiisa dandiineemmo doogo. Tenne yineemmo wote mitte mittente mootimmate uurrinshubba giddo nooti mannu wolqa gobbate jireenya buuxisiisate kaimaho. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu jireenyu harinsho subbino doogonni massagatenni ikkado owaante dagate shiqishatenni miinju lopho ollohisate loosa baalunku massagaanchi qeechaati yiino. Rakkinota miinju lopho abba hasiisawo. Buximate giddo ranke fula hasiissawo. Hakkuyi gobbaanni uynanni owaanteno owaatamaano hagiirsiissinota ikka hasiissawo. Hakkuyi gobbaannino hekkonna gawajjo nookki gashshoote sufi'ne galtino teessaano wo'mante ikkitonni hagiirraame ikkitawowa iillishate yaate jireenyaho yaa. Gobbankera amande hee'noyi ajuujateeti. Manninkera hasiissawotino iseetineeti hendayihu. Tenne loosu iima hosiisate wo'naalloyirino saiha sase diro. Wo'naalloyi wo'naalsha bocu boco illete la''atenninna hexxo assatenni dagankeno yitinayirella adda assitinayiha ikkiro Ki'ne soqqammenke taota huwanyoote uuteennaati sa'noehu. Jireenya huwachishate illacha tunge loosa hasiissanno. Dagate jiro jawa gaamme loonsanni loosi daga lowonta hagiirsiisa dandiinokkita kule, mannu wolqa wonshate ragaanni leeltanno foonqera korkaatu maati yitannota bande baalinke giddo qolle adha hasiissannonke coyeeti yiino. Dagate jiro ontenna lee biiliyeene maddambeenna loonsoyi loosi daga hagiirsiisinoho yine diadhinanni. Hakku loosi maati yitiniro mangistete mootimmate loosaasine qaxarre loonsoommo loosooti. Mootimmate loosaasinera baantoommo fulo onte biiliyeene alite. Onte biiliyeene dagate woxe fushshinoyi handaari kayinni uuyino owaantenna kalaqino kasseenya la'neemmo wote mitte biiliyeene sainokkiri loonseenna mannu hagiidhino geya dihagiirsiisino. Tini hibbo maati yaannoha seekkine fince xinqa hasiissa. Kuni ki'neno la'aaho, aneno la'aaho, kawa dayinokki mannano la'aaho, wo'munku aleenni kayi massago xa'ma ikkino daafira qoqqowinke harancho yanna giddo rakkino lopho abbaaha ikkiro rakkino lopho abba dandiissawonke ikkitubba giddo mitte noonke potenshaale kaayyo ragunni horoonsi'ra ikkitaaha ikkiro, owaantete assootinkenna owaante uyineemmo gari tenne rakkaa gede assateno gufisateno umisi qeecha afi'rino. Deerru deerrunku uyinanni owaante muishshunni dukkisantukki loonse dagate hasatto kassi assate amanyootunni loosa agartanno yino. Mootimmate owaantenni, fayyimmate uurrinshubbanke, rosu uurrishubbanke, yoote minenni, farcote mininni, gashsheewo qaru gashshaanchi jammarte noo mootimmate bissa minnanni hasi're dayinore afi'rawo garinna assine owaante harinseemmo gari umisi woxe aleenni woy hagiirsiisara woy koffi assara dandaanno. Kawii ka'ne jireenya huwachiisha hasiissuro kasso kalaqqanno owaante, rakkino owaante, gumaame owaante, fulo ajishshanno owaante dagate aa hasiissanno yitawoti usudhineemmo dargaati. Yannicha gibrinna lendanna addi addi loosu handaarrara bobbahatenni umose haaru garinni gatamarte daganna mootimma irkisate loossanni noota Sidaamu Lophote Korporeeshiine SDC egensiissu. SDCha Wondo Xiiqaho afamannoha irsha uurrinshate loosaasine towaanyo assitino. Sisaye Kebbede. Tonaa honsonsayina lame maarote diro uurritinoti Sidaamu Lophote Korporeeshiine hanafote yannara daga hagiirsiisino looso loosse sa'urono mereeroho badhillicho adhe su'mase xuraabbe keeshshitino. Muli yanna kawa kayinni uurrinsha haaru garinni marro gatamaratenni su'masenna loosose hundiwa hanaffu yannawa qolate addi addi millimillo hananfoonni. Uurrinsha kaajjishate hananfoonni millimillo mereerinni mittenna qara Wondo Xiiqqaho afamanno irsha yannitte hayyonni latinse eo lossa ikkitinota uurrinshannihu loosu harisaanchi kalaa Taariku Lammihu xawisino. Wondo Xiqqu irshu baychi bashsho xa industirete paarke Hawaasi industirete paarke yineemmoti yineemmo taqwaame noo baychi iimaati gatamaraminohu. Hakko loonsanni keeshshini gedensaanni hatte baatto wole investimentera hattee xa industirete paarkera uyinanni gede assineenna konne irsha adhinummonkunni xa dirra sa'ino yaate. Ikkollana kayinni konneeti yinanni looso loonsikkiinni keeshshinoonni. Xa konne mittonna konne sa'nummo dirinna bocu giddo addi addi laalchonna laalchimma abbanno loosi giddo e'ne ka'ne milli yinanni hee'noommo huneetaati noohu techono la'ininte gede. Kalaa Taariku xawishshi garinni, irsha haaru garinni yannicha gorsu haroonsi'ne arro hawado latisate qile wayi bale umatenni kaanaale loonse gundoonnitanna waa goshooshshannota caabbichu wolqa eessateno Tophiyu Elektirikete Wolqa Korporeeshiinera xibbe kume aleenni higanno woxe baantoonnita kulino. Wayi jenereterete haranno wote shiimare woxu woce batidha qarrissino daafira xa tiraansformeretenni tiraanforme eessine onte xibbe kume baante tiraansformerete Itophiyu elektirikera hakkoyenni loosate mixo amande hee'noommo. Hakka geeshsha kayinni sammi yine ofolla hasiissannonkekki daafira la'nanni hee'noommonte gede dancha gede amandoonni badala la'nanni hee'noommo, dancha gede amadde noonke. Tenne loonsanni keeshshinoommo. Hattono waheno muuzeno Dinnichano kaanse ka'ne laalcho dancha gumi gedenni afi'ne hee'noommo. Konne kaajjishe harate noonke kaapitaalete qarrano ranfammora addi addi liqoo xa'mi'ne ka'ne ha'neemmo pirojekitubbano qarrantse ka'ne ha'nanni hee'noommo. Konnira ledotennino SDC jawaachishate muli barra Yaayyete Hoteele, Alatta Wondi ijaaranna Hawaasi Garaaje base gatamarsha gunde loosu giddora eessinoonniha ikkanna Hawaasa Piyaassaho afamannohu Gudumaalu dikkote mereershino gatamarshu aana afamannota kulino. City Centere la'eyo labbewori Hawaasi mereershi iima heedhawo daddalu xurqaati. Hakkuyi hanafe Aletta Wondo noohanna hattono Harbagoona heedhanno pirojektenke betele hoteelete pirojektenke biifinse ka'nenna xagganne haaroonsine horonsirate noonke mixo konni dirinni baalanka xibbuu xibbuunni jeefinsoommo yaate. Ikkollana uurrinshate wolqara aleenni ikkino qarrubba hananfoonnihu riformete loosira guficho ikkitanni nootano kalaa Taariku qummi assino. Uurrinshate widoo xa qarramme hee'noommohu umiti tequamete riformeeti. Tequamawe riforme xa ninke tequamete ayimma, tequamete feete yineemmoti tini macarrashu maatisi tequamete ixa fentineetinna tequame qoqqowu deerrinni la'ama hasiissannose bikkinni la'ama noose haati lawaankehu. Wole tenne xa tini xa biddirete ledo xa ninke daddalu loosooti loonsayihu daddalu looso loonsayihu ayeewoteno liqooweello loonse danfayi konne liqoo afi'neemmo gari qarrameeti hee'noommohu mitu 12 tonaa lamu diri geeshsha takamacha heedhawo odiitubbate rayino gooffeokkiti hattino mitto qarra ikkite noonke mikniyaatum woxxe ikkiteoti baankete isteetimentubba afirate iima qarra ikkeeti noonkehu. Wole widoonni xano lao illachu illacha xa baalu manni SDC massiteyo lophote maabarubbanna lophote korporeeshin massiteyo yine hee'rawo kayi hakkurira massinummo yitaarichi dinonke. Even doggomayenke bajeteno dino dirunni koye xa wuste gebetenniti tenne baala loonsa hee'noommo. Sidaamu Latishshu Korporeeshiine Pilaanete Pirogiraamenna Investimentete handaari sooreessi kalaa Neggi Geetahunihu SDC irshi 2011 maarote diro hanafaminohanna sajjoo hektaare baatto amadannoha ikkasi kule xaa yannara badala, wahe, muuze, dinnichanna lawino gidi dana laashshinanni hee'noonnita xawisino. 2.9 hektaarera muuze kayinsoommo. Arba Mincete muuze Arba Mincete abbine wahe already ወደ 3 hektaare geeshsha loonsoommo. Dinnicha ወደ 9 hektaare geeshsha loonsoommo. Badala ወደ 14 hektaare geeshsha loonsoommo. Xa kunni deerri aanaati noohu xa hee'noommohu danchu loosi aana hee'noommo. Albillittete hexxosi yaw waannu መሰረታዊ adhinoommohu ፍራፍሬና አትክልተte ikkewo daafo masinote hidete goofunkeha ikkiro yaw transformation sinummoro ቀጥታ አትክልትና ፍራፍሬ ተዊድራ e'ne ያው ወደ lowo ራእየት noosi yaate.